Ơi, get kì. Gần mạng mày nè. Sưng bơ teng gần mơ, hô sim tu lôi. Ơi, sân lai ru teng mơ tu mu ô. Ia ô, ru tu mu mê kơ lơ tắt, ê, mê sưng ia teng mơ. Mê chă lo mơ, yo lo rơ sơ mơ. Chir, kơmpong ni mơ lưng klơ. Breng lo nong ia tiang, yo lo rơ ya. Sân mê chu tu mu. Ngoi yo nè yo reng. Segi yo puan yo rme ni yo reng nan. Ia wet serklok, dia pe sen la pen pil o. Boleh yo. Ngoi yo. Ngoi yo neng, ukuin leo, ukuin leo. Ngoi yo, mi ia, ia. Sưng mê ngọ gần mơ. Ô, sưng nơ yang kơ chông ô viết ê. Khro thốt ê. Mê ôm nơng, ô em chơ pin ia kì. Ô, ta kì. Mơ na, chang chơ or mê yo. Yo ôm nơng luông. Ô. Sưng mê srô ngoi sklok mpông klưet nè. Ăn ai yo chă kơ chơ pơbơn tô mơ hô. Mê yo kal kơ nè, chơ ăn mê yo kal. Hơ, sơnat. Yo kal hô. Chăp yo kal hô, yo ngoi yo nè. Yo rôp rôp riêp riêp. Tô kơ tu lôch ê. Yang kơ yo, mbơr song răm nị. Ô, ta wit chơ bơn wa, chă kơ. Breng ngọ ngoi yo chă kơ, chưng bơn pin tô. Tê yo reng. Hơi, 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 sơnat ăn tơ kì, vai, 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 vai. Săm mai lơ. Săm mai lơ kăn mă, ô mai sơnat, vai ê. Mê mơ kơmô, pơnơ lo kơmô, ô nơng mơ lo sung, ô chă kì. Ui, hơ nô ta run chăt săch. A, chơ teng mơ, chơ vech nô wa chơ yo to. Ô lo khăt chơ bi bươn mơ nè. Săm mơ kôn chô lă pin, yo reng theo wa. Yo breng yo yang đăn đê đa jông, ngoi yo, chơ rngơn kì chơ rngơn na. Kơ ni yo, rôp rôp riêp riêp mơn tô tưr. Yê, mơ lo mơ ia tơ ăn ri sơnat. Ngoi yo nè. Ya ăn gơ tơr ôi mơ lơ tên wa dar. Ăn gơ lêt lơ dŭn. Ăn gơ tơr ôi. Ih gơ dar yo. Teng chă nè, a, chơ bơn pin segi. Kem, kem, kem. Kem dar. Koi dơ kì pŭng mơl chong rôt pich. Pŭng mơl pich teng mơ kơ. Un ni gô lơ. Pŭng mơl pich un gô chon gang ploh. A kôn ti rơsu. Hăm a mơ ti gơ mơn đa bri đa hrai chơ a mơ. Ăn a mơ lơ du ơm, chơ pŭng mơl chong rôt. Du ơm. Đen hô yŏk đach, yŏk đach. Ăn a kôn lơ du, du ơm, du ơm. Ê, mơ sưng mech sưng răng lau sa sương gai lông ghi. Kem, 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 kem. Breng het lau lông bang ti mê rơmơi mê mơ cha mơ a. Ăn a kôn yat đan ni lơ du, chơ pŭng mơl lơ ai. Mơ sưng lau sương chơ gai lông ni. Ya kem, kem, ô chô lăt lông nai ơm. ໄວໆໆໆ. ໂອ້ ອັນກີນາສະໜາດອີນາ. ໂອ້ ຈະກອກປິນນາ ມີ ຈານິນ ເຮົາເລີຍເຕັ້ນມັນໂຫ ປະແປມມັນໂຫ. ດູເນີ ດູເນີ ເມືອປະງໍດູເນີ. ກຽມ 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 ປິນອັນຍັກໄນ. ໂອ້ ຈາເມີ ບໍ່ຍັກວະ. ຈາເມີ ໂອມາຈຸງກຸນກະຕາຈຸງຕາລະ. ໂອ ເກາະປະເນີງ ກະຕາຈຸງຕາລະແມັກ. ເອີ ກະນີ້ ເອີ ກະຕາຈຸງໂຊ. ດາຣ ມັນຈັ່ງລົດ. ເມີ ເມີ ເອີ ເອີ. ອີ ຈາເມີ ປະອັນດາຣປະດາຣ. ເອີ ເຈ້ແນ່ ເຈ້ແນ່ ຈານສະກີແລ້ວ ເອີ ເຈ້ແນ່ ເອີ ໄວ ໄວ ເອີ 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 ເອົາໄຕຮູ້ລົງນີ້ ຂຶ້ນງໍ ເອີ. ທາງລະອັນດາຣປະດາຣ. ແມ່ກະປຽດຫ້ອຍເຈົ້າລົດແນ່ ຍົກໂອຕະກີ້. ປະເຈົ້າເຈົ້າລະເນີມ. ເອີ ໄດ້ຍົກເອລົງນີ້ ຕຳເລືອກຕະຫຼອມໂອ້ຍ.